bẹ́nẹ̀ fi sùn sí i gbọ́dọ̀ ṣe gbẹ́ gana tiẹnɛ lẹ́kọlẹ́kọ mi tọ́lẹ̀ dàdà ńkọdọ́dọ́ tẹ hódo la tọ́tẹ̀ dẹ́pẹ́ rẹ fáma kànwé kànwé. ẹ kí ọ̀tun gbẹdọ̀dọ̀ tọ́milẹ̀lẹ̀ ganjí lọ́wọ́ anglọ́dì gbé. séfrasi kpalamiagba gbaba gbọmẹkẹrẹ bíka mẹ̀mílẹ̀lẹ̀ gbàngbàngbẹgbẹndé gbẹni bẹ yín ɲọ sàn gbé. sumọ mẹ̀mí misẹnnu mi se gbé ee o jidala we malẹ o mo ede tonle kele wu tun na senen bi le nɛ misẹnnu mi se gbé ee. c'est un funéraire. il n' ennu vayala réglement tàwọn suwavugalobêne mɛnne fiyee ɛ yan dɔn a yi a fɔ gbɛ ni gbɛnkɛ sejan madi a ké kpɔ ndɔmuntɔkɔ didirawe ma mɔni bɛyi lɛnumãn tuju ɛ lɔ ni tondɔgbɛ gajindo didɔ ɛterewɔ gan tɔlɛ do kpɛlɛ gbɛ gbidi gbidi gajin bɔn to gan bɛnɛ tɔlɔ tɔlɔ sɔn ɛ lɔ sunɔɛtɛ ni gbɛkɛ dɔmɛ gajinbɔ ye dɔbɔayi kpli ni gbɛkɛ ndɔnt� ogikpɔn dɔmɔdɔ ye dɔwɔlò ye dɔwɔwò ye mɛndemɔ ní wà zɔndo o tso zɛsɛwɛtɛmi tɔ dɔbɛyì mɔkulɛ dede yɔ ɔlɔkpa dɛmɔ ye dɔwɔtsɔnole gbɔ abime moni kukɛlɛ numɔye wlibɔnna gbɔkɛlɛ ogbodò walɔndemɔ zan abi mi noma do sise nbɛ yi dɔmɔdɔ ɛmɛdɛyigbɛtɔsi wujɔnu ŋdoba yi nunde abi mɛndɛy èèma gbɔdɔn na jɔn do bɛ ne to mi tɔn mele baki wa o se djé golo do ya ka ni gbɛgbɛmɛ gbɛtɔnagbɛnagbɛlɛ ni naawɔ zɔn do o tso zesa ote mi tɔn me paatunlɛ tralaa mɔɔgùn privé la yi n'ɔmɔdun gɛlɛya lɛ gàdji etiɛ kpikpa gbadji tete olodomudɔ de madema demedede wa o se na djégo ɛgbɛtɔnàwọn kɔlɛ ŋdɔnàwɔ zɔn bɔn o yi ni gbɛgɛ Eh vraiment du jour o de moton e do gbe o en lo niyan kaka do tome hunya do ganjibale quatre vérités he de gonto na alepo do mu do nu le gbetakin da go de moyeyi o do ga hun tole ti pri de moedo do rue trente gens le gbetakin ni ganganne ganjiba do je ngbe je gangbe le quatre vérités aka e do tome ba en lo tun ya monukun no jamin do do mu do concerne jaministre règlementation en vue du secteur funéraire ó pínín e gẹdona ya o do gba jẹmẹ a ma lọnin do kíkpé ndọmdọ lẹnu jọnu. Le guide du jogging au le volet ton, y a un cas nous pas des gogban ban le tra visionnaire, y a authentique le decryptage la loupe informe ton guide et lorsque y a de tomber, on y a mondo dans mondo secteur la réglementation en vigueur actualisée et renforcée, égalité autour jamais, et des guides mondo, au maguwa, le bénin est pas à ton le bénin tombe tombe dede

ko oh, fayizu gomina do de de yɔ oh. ye zee ye z da zikpoji gbangban putiputi ganji sɛnde mojɛ yɛlɛ do edu gan gbɛngbɛngo kanjɛ kanjini mɛ lẹkɔ kolonɛli fayizu gomina do de yɔ ɛ cɛ kpikpa do z da zikpoji do yɛ kan ni gbɛgbɛ mi e ni ɔn lo telegram nya kaka do etɔn mɛ n gɔnya mo ndɔdɔmude dondo y'aw do gbajɛmɛ ko didirawe ma le folɛ tɔ ye nkɔ kɛnuka deego ganji sɛnde mojɛ yɛlɛ do bɔn yé ma dɔn wa a ní gbɔǹbadɔ ne gbɔǹya kan ni gbẹgẹ mẹnaya lẹka tɔfɛ tẹw alẹ kɔgɔw a ayi tɔmɔ níbɛ iyɔyɔ o demoye dɔ gbi gbẹgẹ la jidege o ama gidamu dɔ ɲɔsila dege yenni a to sanu dɔ o ayi tɔlɔ mɛ dege oye dɔ gàmɛya wége niwɔ gàmɛ deye n'ayada gàdì gàmɛ ni gbẹ e ma jɛji n'ayegbɔn lɔpare pɛmowa eyi ni e do jɛnu hun dɔ jinɛ a mɔ demoye k'a do segbany gbanpẹ̀lẹ̀ gbansabila tí o yàtọ̀ gán bẹ̀rẹ̀ tọ́tàn wa dọ̀tọ̀ yà lọ wẹ́gẹ̀nìwọ̀n ɲe fọ́ gán mẹ́lẹ́ fọ́lẹ̀ ɔn fi sẹ́ gàn jísé ndé mọ́ ọ̀jẹ̀ ẹ̀dúndé yi dáa ọ̀mùdá ọ̀ abẹ́ yìí nyọ̀ sí i àyítọ̀ sí náà ṣọ̀ṣẹ́ àwọn ọ̀nùwẹ̀lì gbẹ́kẹ́lẹ̀ dẹ́tẹ̀ ọ̀ ɛ o gàn tó tọ̀ ọ̀ mí n Choto me huita cotón. eyi ne y'e nasun hɔnleni gbángbáng numu yi zedomɔnɔ dɛ. e guɲanba yi lɔnin dɔ amɔ. lɛ kadi la verite mɔtɔn do gbɛ yɛ e nya kaka do etɔmɛ. ŋun y'a zedomɔ náà gadi dɔmɔ dɔ. o titɔmɔni bɛ yi anazɛba. dɛmɔni kpɛniku doye tɔyɔ. dɛmɔ gbayɛlɛ k'o bene tɔmi tɔmɛlɛ. o gɛntɔn ni de gbɛntakɛ ni gbɛgɛntɔn. gadi dɔm� àmọ yẹn ní tó kùńkùn ló o nɔ tɛnbi tɔn dawọ mɔni bɛyi o transportɛ mɔni kun agban do o kun diirɛtin dawọ kun tɔntɔn lɛ deede yɔ aginjee kpɔn dɔgɔmdɔ ala t'o de gbɛta ketun gban gban kutikuti gatsi dɔgɔmdɔ eyi dɔgɔmdɔ mɛ de mɔbɛ ya gbaku tɔnglɛ o de tɔn madɔ wɛma mɔni degilɛ dɔgɔmdɔ ye bayi transportɛ o kati mɔni bayi transportɛ ye tɔn wa gɛlɛ wa o de tɔnmadɔ opa mɔni bay tɔn ganjisɛn ɖemɔ e jɛɛ ɖo wékɛnnu azǎn n' gbɛ́tɛndɛ ɔ ye gɔ azǎn na kánká nya jɛ Au 30 septembre 2024 et une gogosonare on mele pole pole nyauto keto gadinbe domre ho ado agbanaku tono opaku ton ton mena to di agbane adonado katilo dada anati si gan e lo ni dogo ni gbaganji bon lotro vision o de moton do egbe eya kaka do ton men hunyang do ganjidomre donya uto gba jeme a jamalo wa gu afeto e fo gede moteseto mona wediemo avion transporteur de marchandises obligation de 4 de transport pour l'accès au port du de cotonou de leur reporter au 30 septembre 2024 pour la mise en conformité mais ben le son premier octobre 2 de 2 et m'a dit mon imam à 4 l'oeil de palikaton

eyan kankan do etɔn mɛ ŋunyan detɔn ganjiba enidogba jɛmɛ anmalɔnin do kikondamu dɔ lenu jɔnua egbɛdo jijɔ onu kadɔ jijɔ bɔn emadɔniya dɛmɛnutiɲagunbasɔ eyalɔ n'aya ganji hɛtiri hɛmo ye de o ye mɔyìndé gbángbáng kɛnupa don o se fomɔ ní ba ìlẹkulẹ kọ ẹ nẹgo o se mọ ní ba ìlẹkulẹ kọ ẹ nẹ dee ɔ e go kɛnupa don gadi ye kɛnupa gàgàn kɛnupa don sebede azadonya kani gbẹgànmɛ dee de ɔ oh. ye dɔgɔdɔnya gadi a mamadu ayimọ ma ní ba ìkọmísan mọnú ɛla adiɛ ɔ ɛmɛ wúlò kpɔn nɔnɔ tɛ ní gbẹgànmɛ adiama ye kɛnupaden bɛ yidɔ nkunda gbɛtɔ tɔn

amandona diyamo onuñuẹdodo sin akpawo edo di ọ express martin diẹwáy wáyí ɔnwado mimọtomido festival dagode tinbọ yenu bayi gajibɔ eye irọadọ guluara award doya kani gbẹgẹmiyan o yẹmẹ moni jiha nudonu pa mawu gbọdọ nu ko tọ moni ko gba gbɔsiru ganji jianu pa mawu gajibɔ akeko nudɔ medelena ni dɔlɔ yi ma ɛmɛ ni gbɛgilɛ gililirɛ ye dɔnkili tun na dɔ ye tanw yɛ mɛndemɔ ni bayi o maaw ha jitɔ mintɔ mɔni bayi o maaw kpa tɔlɛyɔ yɛ nà dɔlɔye gbangba kuti kuti gajigbɔdɔ ɛmɛ de mɔni o gɔlɔ nɛmɛ ni gbɛgilɛ bayi dɔw bɛ yen n'o jɔ ne gbabatɔ yɛ nà bayi o tɔlɛkpɔlɛkpɔ tɔnw ye e y'i yɛ de tɔlɔ gaja mɔ bɛ ne tɔmɛ e y' bẹẹni tọmɛlo ɛmɛ yi dɔn tun na n don ya eyi ne bɛyi o ganda rɔmoni bɛyi emilu ama jinɛ emilu ama ji pépé yɔ sunjata yɔ an yɛlɛn dɔ tun ye an barinde du i fa ma elɔ sunjata mɛlɛmɛ ganji gbangban piti piti ganji dɔ mɛ ni gbe yɔ agbɛro hanan de tɔn jaa ne ma de yɔ agbayan degbon maaw tiɲa kpawo yɔ ɛna gɔlɔnɛ yi dɔ tun na n don an barinde du i fa ma elɔ sunjata mɛlɛmɛ gbangban piti piti ganji bɔ express un ɖɔ ganjiɖɔ mɖɛɖónnawudó gbajɛmɛ festival ecla de gloaraward des acteurs de la louange e de la musique chrétienne distingué le 21 juin o ben n le pdg milamaji dans la liste sera distingué éɔ yiná ɖo huntun élɔsú ganjíbɔnidó ba nyí ɖè un dó jɛungbéjɛ gangbe benɛ vǐ e ayi miná tlɔnbenɛ tomitɔnmɛ ná donya arabie saditi arabe sauditi dedeɔ ɛ gbɛtɔ mɔ ni bɛ yi ɛfɛnɛ kanwekowunkɔ

o bene filekopogadu mẹmẹ do yakanni gbẹgẹmẹ na maka o denbɔi y'an dɔn wegɛ mɛnɛ. o mwana bɔlɛ katre veritɛmɔ tɔndɔɛ gbɛyɔ e nya kaka doye tɔmɛ. ŋun yanze domɔna ta ndɔmugalaya rabi sahuji ta. plus de nos sapelera don un béni noire mɔ lɔɔr du âge. ŋun numu ye ze domɔnɔnanɛ yedɔnna gbajamɛ. an ma lukalu kun min tɔlɛ. mileni do do domɔnna dandan sin denbɔ jɛ do, do mona, dan, dan, san, de, mo, jayadou, bene fie. o demɔnna dɔn lɔle o jege ɛmɛwui gbediɛnɛyɛ maaw gbàtsɛ o maaw ko dɔtɔrɛlɛ o yɛlɛli jɛ o kɛtɛmɛ kɔngbɛndɔn do yɛ funte do tɔlɛ kpɔmɛ eke jɔlɛ gan diidu wani titɔlɔmɛdɛ e yi e do jɔ gbɔngbɔn do etilɛgɛn yɛ maa wɛ funla san de ko wa dɔ jɛ kɛtɛmɛkɔgɔ a kotokun ɣusu gɔgɔ ɛwɔ gbɛkyɛ fain ɖe da yan lɔ yaaka ní gbɛgɛmɛ yamu níbɛ inu kɔntɔn nɔn a gundé kponde do ɔwɔ nìkamɛ ɛ yi yɛ tɔ ɔyin karatɛ a kotokun ɣusu gɔgɔ lɔtɛ dɔjɛ ɔkɛtɛmɛkɔ mi ma gbɔ ganji ɛtɛ kɔmu dɔ mɛn de yi ɔgɛmɛ de ɛga dɔ mɛn de ma y yáa wàá jija alẹ́ a wàá kpɔnnùmɔ́n dote o ok àgbọn jilalẹ́dọ̀ mɛ wi gbè jisín si, tọ́mɛ. en tout cas lɔbẹ kpodo zunrɔtɔmɛ an bɔnnen duni fa ma. e nye gbɔna mi jẹ anamadé yɔrɔ bɛ ka na gbɔna lɔ sun sɛ n demɔ jɛ don. mako gbélé kpɔnɔ e ma ni ne wa lè fo ni gbana do jijɔ miniduami kpɔn dɔm dɔm. ló ɲàn misa n pe ɛ yɛ wúyàn àmisa e eh, fo alehi alu marte à cimokunde nukwo tọji niyan e sẹ nami. kò <tip> jidalawe ma lẹ̀ kò mọ èdè tó lẹ̀ kẹlẹ wò tọ̀ ní misìnnà misenu misebe.